Mi nombre es Jerónimo, de Cherán, Michoacán, y el proyecto de la radio surgió por una necesidad evidente de pronunciarnos, decir nuestra palabra, en un momento muy crucial, ¿no? Que hace referencia al 11 de abril del 2011. No surge de modo momentáneo, pero sí, el problema se nos vino encima, ¿no? Inclusive a pesar de la tala que estaba dando con una intensidad muy fuerte. No teníamos pensado que fuera ese movimiento, ¿no? Todos deseábamos hacer algo para cerrarles el paso hasta la Montes, pero no era todavía algo evidente hasta ese 15 de abril. Inmediatamente surgió la necesidad por el asedio que había y por el temor que había de comunicar lo que estaba pasando en Cherán. Entonces no tuvimos otra alternativa que buscar página de internet y algunos otros medios. Paulatinamente surgió la necesidad de comunicarnos entre nosotros, que era una necesidad bastante fuerte, el hecho de comunicar lo que estaba pasando y las experiencias que íbamos a ir generando a lo largo del proceso, por lo cual surge Radio Fogata, ¿no? Radio Fogata se concreta de modo particular entre la gente joven de la comunidad, quienes de algún modo tienen mayor conocimiento en el manejo de herramientas comunicativas que tienen que ver con internet, con la radio y con el manejo del audio. Así pues, Radio Fogata juega un papel crucial para la organización interna y para la comunicación externa de lo que está pasando aquí en Cherán. La formación política, la formación en medios libres, pues sigue creciendo y eso nos obligará a 3 años de levantamiento a incursionar en ese aspecto, ¿no? Aprender los errores que hemos cometido, a generar puentes con otros colectivos, con más banda que está haciendo radiocomunicación, le está dando el software libre a los medios alternativos de comunicación y a posicionarnos frente al Estado con la idea clara de lo que es la nuestra, ¿no? El hecho de proteger nuestros bosques, restaurar la justicia en el municipio. Hay muchas deudas que todavía tienen que reivindicarse, hay todavía un bosque que reforestar. En ese sentido vamos todos creciendo en comunidad, en unidad con todos y todas, y obviamente que los medios de comunicación son imprescindibles para estos procesos. Por eso la radio y los medios de comunicación juegan un papel fundamental siempre y cuando se les maneje como tales, ¿no? Porque también hay que decir que está la otra cara de la moneda con los medios de comunicación masiva, que tienen como finalidad el hecho de desinformar, tergiversar la noticia y decir solamente lo que conviene a unos cuantos y no a todos. Por eso surge la necesidad que nosotros desde abajo, desde aquí, digamos nuestra palabra y que construyamos nuestra comunidad y que hagamos visible nuestra verdad, ¿no? Que es la verdad de la comunidad y la verdad que muy pocas veces se dice en los medios oficiales. En ese sentido, se tiene contemplado el proyecto de un centro de medios libres que no solamente se queden en la radio, sino que además exploren con mayor profundidad y conocimientos técnicos el internet, y se está pensando inclusive en en una televisión comunitaria que tenga el mismo objetivo: concientizarnos, generar noticia y generar nuestros proyectos, ¿no? Me parece que pueden hacerse cosas interesantes con el manejo adecuado de estos medios y nosotros estamos tratando de demostrarlo, contando con experiencia de mucha gente que ya lo hace en el estado, en el país, en el mundo. Durante estos días se ha dicho que Cherán es un modelo, pero es un modelo en la medida que es con los demás y con las demás, ¿no? Cherán no se sustenta por sí mismo solo, sino que se ha nutrido la experiencia, la cultura purépecha, se ha nutrido de otras experiencias, otras luchas en otras latitudes, y en conjunto sumamos, me parece, que el modelo o la alternativa al capitalismo voraz y sangriento, ¿no? No es una lucha aislada y eso debe quedarnos claro. Entonces, con estos vínculos que establecemos a través de la radio, la internet, la televisión, podemos generar una plataforma desde la cual la lucha, la resistencia sea mayor y tenga un mayor alcance para todos y todas los que pensamos que otra forma de vida es distinta
y que el capitalismo no es una opción, ¿no? Sino que la opción radica en el buen vivir, en el compartir la palabra, compartir el amor, la esperanza y sobre todo compartir a la madre tierra, Nanecheri, y desde ahí construir una alternativa de mundo diferente. It's por ese que haya Dios.